Amito pwoyo bulu ma tye kany-nyo ducu me moko tamgi me cito ka nongo ngec wek olok kwogi. Apwoyo tutwal. Ngec en aye lonyo, ryeko nyo diro ka itye kwede ci inongo yo me kwo ma diro ki ngec ma onongo eni. An alegowu ni omyero wuket i tic. Ka pe wuketo i tic, nongo konye bene kabedo pe. Ibalo cawa aye. Twak onongo bene pe iciti ka balo cawani me nongo pwonnye ma tyeni nongo kikelowa iye-ni. Gin ma pire tek ma ka konyi jami ma in imito-ni ducu in aye itiyo atiya ki cingi ento pe ngatti mo ka bino ka miyone amiya boti. Ka pud itye ki lakodi tam ni jami ma in imito ngatti mo aye obino omiyi iri onyo mwono mo, NGO mo ka bino ci ka miyi cente ma in imito me nongo jami ducu ma imito i lobo-ni ci wi owillo pe ka timme kumeno. Yubbe me tic ki cingi me nongo jami ma in imito. Amito pwoyo tutwal program eni ma kikelo me konyo bulu. An macalo ngat acel ma tye latela pa bulu, latela pa lwak me Gulu City, amite a pledging support me cakke tin. Gin ma pire tek en aye value addition. Gin mo keken ma watye ka yubone nyo watye ka purone omyero wawek rwomme obed i rwom ma lamal, be dok obed i rwom ma cukke romo nonge ka mo keken i wi lobo-ni eni. Iya yom ni Mego Laker Jolly ocikke botwu, tutwalle jo ma en ma giyubo jami aruka ki anena cal en ma a ki pa Tuda okubbe kwede wek okubwu ki cuk me Amerika, cuk me wi lobo ma angeyo ni alokaloka madit ka nen i dog biacara ma wutye ka timone-ni. En ka pwonyowu wek rwom me jami ma wuyubo-ni pe obed dong lakuru, obed i rwom ma lamal ma en romo nongo cukke wek ocat ka mo keken. En aye wadongo kong cing wapwo iye mego. En nongo apolwa imiyo goli ma en dok omiyo goli opoto ba. Pe omiyo rec ento omiyo goli. Me aka an gin ma atimo macalo mic ma mega me acel Amito ami iwu tic. Amito niang ki i kin joni eni, ka ce nyako acel mo ma dong otimo i training obedo ngat mutimo maber loyo tye, ki laco mutimo maber loyo tye, ci ikel nyinggi bota wek an aminigi tic. Tic ma amiyo-ni pe amiyo tic pa gamente, ento amiyo tic ma giromo tiyone ki ngec ma gitye kwede ni me promoting skill pa jo mukene ki bene products gi ni nongo ka tiyo kwede i farm. Atye ki miti me yabo school ma ki pwonyo agriculture iye ci ngecwu eni omyero dok onya omi bot bulu mukene. Jo okene pe ka nongo kare me bino me nongo pwonye me nono, ento ka wun dong wudoko calo lupwonye, wun dok wupwonyo jo okene ma gibino culo acula botwu, ci eni eni in dong inongo ki cabun. Eni gin ma abitimone ki jo mukwano ma gitye ki ngec iye maber. Alego ni dong ka wunongo ngec acel eni, pe te lokke dong inongo pungwa me kwo dong inu. I lobo eni, tim jami mapol. Ka inongo ni eni olo tye akeli kony manok-ki, dok itim jami mukene bene ma ka medo lim i cingi. Diversification pire tek, pe iti tic acel keken. Wa wan en ma ineno kome ca watye lok boti ni watimo jami mapol wek wanong yo me kwo. Wun wungeyo maber ni an atye daktar. Bene wungeyo maber ni dok atye lapwony pa daktari. Dok wungeyo bene ni an atye labiacara. Bene dok wungeyo ni an atye politician. Neni weng itimo wek omed lawote wek okony dano mapol. So alegowu wu diversifying talents ma Rubanga omiwu tye dwong, kero ma itye kwede tye dwong, wuti kwede maber. Jami ma lutinowa eni giayubo omyero ginen ni gicito i testing ginongo ni standard te tye maber wek ocukke nonge kite pe i Uganda keken kite i East Africa bene. Ceng mo wabicako cwalone woko kwe wa kunnu. Mege apwoyowu tutwal. Mege, wun aye wugwoko gang.